ゲームプレイ。皆さんこんにちは。我々サンカポネス。パーキングゼロのメインプロデューサーのレストプリメロ。と申します。本日はよろしくお願いいたします。お願いします。先ほど皆様に見ていただいたのは、昨年12月のゲームアワードで正式発表されたドラゴンボールパーキングゼロのトレーラーでした。今年の1月、ドラゴンボールゲームズバトラワー2024では、宿命のライバルである悟空とベジータにフォーカスしたトレーラーを公開しましたので、もし見逃された方がいましたら、ぜひともご確認いただけると幸いです。あれあれ、ワチョ。たくさんのファンの皆様からの温かい声を聞いておりましたので、改めてこの場をお借りして感謝申し上げます。はい。ドラゴンボールスパーキングゼロは単なる新作のゲームではなく、欧米では武道会展開地として、はいはい、日本およびアジア地域ではスパーキングでおなじみのシリーズ最新作となっております。そして本日はバトルシステムに関して初公開となるゲームプレイ映像とともに、そのユニークなメカニズムを明らかにしていきたいと思います。それではまず悟空とベジータによる激しいバトル映像を見ていただければと思います。どうぞどうぞ。No. Luego cuando se acabe esto, gente, lo vemos en japonés. Es que el japonés no tendrá subtítulos. Qué guapo, ¿no? Muchas gracias, Cebollica. Se ve guapo, ¿no, man?¡Qué guapa el aura, manín! Y el movimiento se siente muy parecido, ¿eh? En plan, el movimiento esto de moverte mientras marcas lo otro está muy, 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 muy parecido, tío. Galigan, tío. ¿Y ese cortecito que han metido ahí para nada? ¡Ah, hostia! El Vegeta se ha puesto con el burst ahí, full de mango, ¿no? ¡Qué guapo! ¡Qué guapo, manín! Qué guapo, man. Se ve muy clean, ¿eh? Y el típico busteillo que hay que darle a una teclilla, ¿no? A un botón. Qué guapo, man. Se ve muy guapo, se ve muy guapo el juego, ¿eh?Qué guapo poderlo desviar, man.Qué guapo, bro. Nah, ya, aquí ya el juego. A ver, no necesito ver nada más, ¿eh? Está vendidísimo ya el juego, bro. Se ve que flipas. Qué guapo, man. Qué guapo. Y la pose la cambia cuando vas a tirar el burst este, tío. La pose cambia y todo cuando cargas eso. Qué guapo, man.¡Hostias! ¡Qué guapo! ¡Van a enseñar los clashes estos! ¡Qué guapo, man! ¡Qué guapo, ¿no?いかがだったでしょうか。¡Qué guapo! 本作はやはりシリーズの正当進化作品ですので、過去シリーズのいい点はそのままに残しており、está muy guapo, man. 縦横無尽で
ダイナミックな 3D アクションバトルをお楽しみいただけることを念頭に。No entendido yo muy bien cómo funciona el tema de meter los triangulazos. ¿Qué pasa, Zon, hermano? Muchas gracias por la suscripción. ファンの皆様なら思わず懐かしんでいただけるような伝統のカウンターシステム。そしてさらには激しい肉弾戦や飛行波の打ち合いを楽しめるインパクトアクションなど。派手なバトルシステムはそのままに。Qué guapo, man, cómo se ve, ¿no? Qué guapo, tío. 見ているだけでも楽しめるよう演出面にも。No sé si funcionará dándole spameando mucho el triángulo o dándole cuando marca, ¿no? La máquina, porque si os fijáis, había como una barra del triángulo y si le daba, no es que como no lo han dado. かつ激しいバトルを存分にお楽しみいただけると嬉しいです。そしてシリーズとして大事にしている要素だけでなく。せっかくのゲームプレイ説明の機会なので、今作ならではの新要素もお伝えできればと思います。La cámara es lo que más me preocupa, hostia, まず先ほど基本的なメカニクスはシリーズからその DNA を受け継いでいる旨をお伝えしましたが、ドラゴンボールアクションの爽快感やダイナミックなバトルを表現可能にするためにはどうしたらよいか議論を重ね、いくつかの変更や新要素を加えました。今回はその中から4つほど、先ほどお見せしたバトルの映像を使用しながらお伝えできればと思います。Ahora nos van a decir qué vaina。大きな変更点としては、通常移動を高速化して前作のダッシュ。Qué guapo el movimiento este es que esto no tiene sentido, tío。使われていたボタンで、se ve increíble el movimiento este rápido, bro。ショートダッシュを行えるようにしました。これによってより柔軟な移動や動きながらの攻撃など複雑なアクションが。Literalmente el poder dashear mientras está yendo para el lado o para adelante está muy guapo。ショートダッシュで相手の攻撃をかわしたり。動きつつため攻撃や機弾攻撃につなげたり、ドラゴンダッシュにつなげて一気に移動したりなど、プレイヤーのスタイルに合わせて様々なアクションができます。また基本アクションだけでなく、戦闘中に時間でたまるスキルストックを使ったアクションを追加しています。相手の攻撃を食らいながらも反撃するリベンジカウンターは原作でもよく描かれている。todo esto poco a poco. やられながらも攻撃を繰り出すようなよりドラゴンボールらしい高速な攻防が可能になるアクションです。様々な攻撃に備えて反撃ができる当て身技の超見極めでは、一部の飛行波系のスキルをも弾き飛ばすことまでできるようになっています。いずれもスキルストックが必要量ないと発動できないもので、ドラゴンボールらしいアクションを楽しみながらも戦いの選択肢を広げて駆け引きの面白さを深める新要素となっております。Posiblemente lo del counter ha sido lo que más me ha gustado, ¿eh? 瞬時に接近して吸収できるパンチングアサルトというものを追加しています。発動には一定量の気が必要になりますが、これは遠距離攻撃をするか接近戦に持ち込むか悩ましい中距離における新たな選択肢としてとお楽しみいただけると思います。これらの新規要素によりバトルをよりドラゴンボールらしくより戦略的にお楽しみいただけると思っています。今回のデモンストレーションでスパーキングシリーズファンの皆さんが疑問に思っていたことに対してはしっかりお答えできたのではと思っております。持っております。またドラゴンボールらしいド派手な 3D バトルゲームを求めていたシリーズ未経験者の方々にとっても興味を持っていただくことができたのであれば幸いです。 Esto dura 17 minutos y llevan 8. バトルシステムに加えてもう一つ強調したいポイントを挙げさせていただくと、やはりキャラクターは Los personajes, gente. これまでの映像では新キャラクターや再登場キャラクターを多数紹介していましたが、 personajes. ドラゴンボールスーパーからもキャラクターが登場します。またこの後すぐに最新のキャラクター PV を発表させていただきます。ドラゴンボールらしいダイナミックで迫力満点なバトルを皆様にお届けできるよう、今後ともぜひドラゴンボールスパーキングゼロにご期待ください。それではどうぞ。どうぞ。Gente, fecha sí, fecha no. Hay 13 Vegetas y 11 Gokus.Según la V-Jump. Vale, la V-Jump. Literalmente la V-Jump, pero en... la V-Jump, pero en trailer. ¡Qué guapo se ve el Trunks, hermano! ¿Hola? ¡Hola! Una lástima que lo tengamos que ver en inglés, porque si no, no nos enterábamos qué decía el man, ¿eh? ¡Monstruo Roshi Max Power! Ya está, ¿eh? Este es mi padre, gente, ¿eh? ¡Qué guapa la ciudad, hermano!
Whether it's this universe or another, I'm always the fastest. Don't think I'm gonna follow your orders. Qué guapo el ataque, bro. Parece un boss. Parece un boss de literalmente el Kakarot, ¿sabes? El ataque ese, qué guapo. Se destroza absolutamente todo, tío. Sí, sin más, nos han enseñado el tráiler. O sea, lo que nos enseñaron en la V-Jump, pero en tráiler. Está guapo, está muy guapo, man. ¡La brola! El bro iba a estar exageradamente roto, bro. Better wrap this up quickly. Don't think you can enter my crosshairs and just walk away. You cannot win. Qué guapo, man. Good grief. Looks like you've awakened a real bona fide monster. Qué guapo, man. Y aún queda un montón de huecos, hermanas. Es que esto es una barbaridad, ¿no? Y nos cuelan esto aquí, ¿eh? Y nos cuelan esto aquí, ¿eh? Y nos cuelan... Uf, es que nos cuelen esto aquí sí que está pocho, ¿eh? ¡Hola! Absolutamente todo. Toma, tío, quieres Dragon Ballas. Aquí tienes hasta el Xenoverse 2, hermano. Vaya máquinas. Vaya máquinas. Y ya está. Ya está. Ya está de ya está. Ya está. Es que miren en japonés, gente. Es que miren en japonés la diferencia. Que se escucha mucho mejor, bro. Lo vemos en japonés también, ¿eh? Papeado, es lo que tiene que ser un ratón, ¿no? ¿Por qué Kakunsa? Bueno, a ver... Mejor que esté Kakunsa que no esté, ¿no? En plan, si está un personaje tan secundario como eso, está perfecto. No, pero ya no es cuestión de que alguna chavala tengan que meter. Que esté ese personaje tan aleatorio significa que habrán un montón de movidas. O sea, a más random te enseñen el personaje. Por ejemplo, nos han enseñado a Bergamo, pero no nos han enseñado los otros dos perretes. Pues si los enseñan, quiere decir que este juego va a tener 300 personajes jugables. Fácil, ¿no? En plan... Esto es lo que yo quería ver. Yo solamente quiero ver a Broly. Full. Al Broly hay que decir que es difícil... Es difícil que parezca... En plan, es difícil hacer o generar algo como con potencia, ¿sabes? Nah, muy guapo, muy guapo, bro. Muy guapo. Muy guapo. Guau, qué ganas, ¿no? Así de repente, gente. Qué ganitas así de repente, ¿no? De esta vaina. Coming soon, no fecha, man. ¡Ah! No fecha, bro. No fecha.